Estas la fino de nia latino, sed ankaŭ vi havas iun kroman latinon. Do, ni estos aparta dolĉaĵo kiel deserto. Estas la kanto, la poemo El nia nio inta, de nia kara Miguel Fernández, ludata de li kaj de Laura. Do, bonvolu. Kiel bele, kiel bele, kiel bele. Do, por mi estas... Dankon al vi, dankon, dankon, dankon al vi ĉiuj, ĉar vi donis al mi mirindan spektaklon. Do, karaj, vidu, antaŭ kelkaj jaroj, antaŭ nur kelkaj jaroj, en 1993, kadre de la Universala Kongreso en Valencio, do ni havis la ŝancon prezenti du spektaklojn surbaze de mia poemaro, La profil de viaj spuroj. Unu el la partoj estis deklamado de mia tuta poemaro kun prozaj kaj versaj partoj. Mia kara amikino, bone, Ana Manero, akompanis min en la unua parto. En la unua parto ni deklamis La profil de viaj spuroj, kaj en iu difinita momento Laura Carballo kaj mi kantis tiun poemon, tiun soneton, kiun mi verkis, El nia nio inta du lamentoj. Poste, la orkestro Ciudad de Valencia, sed ĉio ĉi estis farita en el Liceo de Valencia. Tio estas unu el la plej grandaj, el la plej gravaj koncertsalonoj, koncertejoj en Eŭropo, ĉu ne? Do ni estis tiel bonŝancaj, ke tie ni povis prezenti tiun kantaton surbaze de miaj poemoj fare de Pedro Vilaroch. Temis pri la unua kantato en Esperanto. Tio por mi estis unu el la aferoj plej mirindaj en mia tuta vivo. Sed la fakto, ke kun Laura Carballo mi kantis tiun poemon tiel bone, tiun soneton, El nia nio inta du lamentoj, tio por mi fariĝis unu el la spertoj plej mirindaj. Sed antaŭ nelonge, Laura petis de mi, ke mi iru al ŝi kaj ni iamaniere preparu ĉi tiun, antaŭpreparu ĉi tiun kanton por ĉi tiu okazo. Do tio emociigas min ĝis tioma grado, ke mi ne scias. Do mi devas preni tiun vinon, mirindan vinon, el vinberoj Makabeo, kiu iu kompano prenis, ĉu ne? Vi prenis, vi prenis. Do temas pri tre bona vino. Do kundividi ĉi tiun vinon kun vi en ĉi tiuj momentoj, post ol ni aŭskultis tian mirindan partoprenon de niaj kompanoj, estas por mi vera luksaĵo. Kaj kundividi tion kun Laura Carballo, bone, mi ne havas vortojn. Do mi unue deklamu la poemon, ĉu ne? Kaj poste ni kantu. Unue mi deklamu la poemon, ĉar, sed vidu, ke mi devis noti la poemon, ĉar verŝajne mi forgesis pri ĝi. Do mi devis noti. Vidu, temas pri iu soneto, kiu diras: El nia nio inta du lamentoj, du nigroj dise drivi kondamnitaj, du frostoj, du stuporoj viv-evitaj, du ŝrikoj, du elvokoj, du turmentoj. Kadavras plu la kor' de miaj sentoj, ĉe lipoj, sinoj, brakoj am-invitaj. Vi serĉas min per kisoj hipokritaj, en fremdaj buŝoj, strangaj firmamentoj. Sed lange mi saporon je vi portas. Ĉe via ventro mia varmo spuras. Feblas fiero, dum saŭdado fortas, kaj fate, ve, kunflui stride kuras ĉi du anksioj, kiuj disaj mortas, kaj kunaj reciproke sin torturas. Kaj tio kun muziko de Pedro Vila Roche kaj kun gitara akompano de nia karega Laura Carvalho estas la bazo de nia kanto El Nianio inta du lamentoj. El Nianio inta du lamentoj, du nigroj dise trivikonta Du frostoj, du stuporoj, viv-evitaj, du ŝrikoj. Du elvokoj, du turmentoj. Kadavras plu la kor' de miaj sentoj ĉe lipoj, sinoj, brakoj aminvitaj. Vi serĉas min ĉe lipoj, hipokritaj, en fremdaj buŝoj. Strangaj firmamentoj. Sed lange mi saporon je vi portas. Ĉe via ventro mia varmo spuras, feblas fiero, dum saŭdado fortas. Kaj fate, ve, kunflui stride kuras ĉi du anksioj, kiuj disaj mortas, kaj kunaj reciproke sin torturas.